ኦኬ፣ እዚኣ ኸ ራብዓይቲ ክፋል እያ። ብዛዕባ ናይ ግሪን ካርድ ከመይ ጌርካ ትመልእ ኢና ዘለና። ስለዚ ኣብዚኣ በፂሕና ነርና። እዚኣ ራብዓይቲ ክፋል እያ ማለት እዩ። ስለዚ have you ever been arrested, cited, charged or detained for any reason by any law enforcement official, including but not limited to any US immigration official? ኣብዚ ተኣሲርካ ትፈልጥ ዶ እዩ ዝብል ዘሎ ማለት እዩ። ኣብ ዝኾነ ኣብዚ ይኹን ኣብ ኤርትራ ይኹን ማለት እዩ። እንድሕር ደኣ እቲ ኬዝካ ተኣሲረ ትፈልጥ ኮይነ እንድሕር ኢልካ ግድን ኢኻ ተኣሲረ የስ ክትብል ማለት እዩ። እንድሕር ዘይኮይኑ ግን ኖ፣ ኣነ ሕጂ ነዚኣ ኖ እየ መሊኣ፣ ተኣሲረ ወይ ዝኾነ ስለ ዘይበልኩ ኖ እየ መሊኣ። ካብ ዝኾነ ክነረጋግጻ ንኽእል ኢና። ሓደ ሓደ ግዜ እንታይ ይብሉ ገለ ሰብ ነዚኣ ኣብዚ መጀመርታ ክትኣቱ ከለኻ ኣብ ሜክሲኮስ ትተሓዝ እንዲኻ፣ ዲቴንሽን እዩ ዝበሃል ንሱ። እሱስ ዲቴንሽን እንዲ ገለገለ ብሉ እዮም ሰባት። ኣነ ኖ እየ መሊኣ እዚኣ፣ ግን ጽቡቕ ጌርና ንዝኾነ ንዝፈልጥ ሎየር ድዩ ወይ ዝኾነ ክንሓተላ ንኽእል ኢና። ዝኾነ እምበር ኣነ ኖ እየ መሊኣ ኣብዚኣ ማለት እዩ። ወላ ሓንቲ ከኣ ጸገም ከኣ የምጽኣትለይን ማለት እዩ። ንዝያዳ ሓበሬታ ግን ክንሓተላ ንኽእል ኢና እዚኣ። ሕጂ ቁሩብ ተጠራጥር ስለ ገለ ሰብ ከምኡ ስለ ዝብል ማለት እዩ። ኦኬ፣ ንቐጽል። Have you ever committed a crime of any kind? ዝኾነ ነገር ዝገበርካዮ ገበን ኣሎ ድዩ ይብለካ ኣሎ። ኖ ትብሎ እዚ። ምኽንያቱ የስ ምባል መብዛሕትኡ ካ ጸገም እዩ። መብዛሕትኡ የስ ትብሎስ ዝኾነ ግድን ዝፈለጥዎ ነገር ተልዮም ብዛዕባኻ ኢኻ የስ ትብሎ እምበር ኩሉ ግዜ ኖ ኖ ክትብሎ ኣለካ። ገበን ገይረ ኢልካስ ኣይትነግርን ኢኻ። እዚስ ባዕልና ንፈልጦ ኢና። ብዝኾነ ዝኾነ ነገር እሶም ዝፈልጥዎ ነገር ተልዩ ግን መግለጺ ጌርካ የስ ኢልካ መግለጺ ከዓ ትገብረሎም ማለት እዩ። ኦኬ፣ ንቐጽል። Have you ever pled guilty to or been convicted of a crime or offense, even if the violation was subsequently expunged or settled by court, or if you were granted a pardon or amnesty? ዝኾነ ነገር ሕጂ ኸ ዝኣመንካሉ ገበን ኣለካ ድዩ ይብለካ ኣሎ። ዋላ እቲ ገበን ከማንሲ እንድሕር ደኣኒ ተኣሊልካ ኮይኑ ወይ ብዝኾነ ሎየር ጌርካ እንድሕር ደኣ ሓኺካዮ ግን እንተ ነይርካ የስ ኢኻ ክትብሎ ዘለካ። ሽዑ ከመይ ጌርካ ከም ዝሓኸካዮ እንታይ ነይሩ እቲ ገበንካ ትገልጸሎም ማለት እዩ። እንድሕር ዘይብልካ ኮንካ ከዓ ኖ። ኦኬ፣ ንቐጽል። Have you ever been ordered punished by a judge or had conditions imposed on you that restrained your liberty, such as prison sentence, suspended sentence? ኦኬ፣ ዝኾነ ብጃጅ ዝተቐጻዕካዮ መቕጻዕቲ ዝተበየነልካ ጉዳይ ኣሎ ድዩ? ድሕሪ ኢልካ የስ ትብሎ፣ እንተዘይኮይኑ ኖ። Have you ever been a defendant or the accused in a criminal proceeding? ኣብ ዝኾነ ናይ ክሪሚናል ወይ ናይ ገበን ነገር ከ ናይ ዝኾነ ዲፈንዳንት ነይርካ ድኻ ወይ ከዓኒ ጸግዒ መስካሪ ወይ ዝኾነ ነገር ነይርካ ዲኻ ብለካ ኣሎ። ድሕሪ ዘይነይርካ የስ ኖ ትብሎ ማለት እዩ። Have you ever violated or attempted or conspired to violate any controlled substance law or regulation of a state, the United States or a foreign country? ዝኾነ ሕጊ ዝጠሓስካዮ ኣሎ ድዩ? ዝኾነ ንኣብነት ከምዚ ማሪዋና ወይ ዝኾነ ዘይፍቀድ ነገር ክተእቱ ወይ ዝኾነ ነገር ማለት እዩ፣ ሕጊ ዘይፈቕዶ ነገር ዝገበርካዮ ነገር ኣሎ ድዩ? ኖ። Have you ever been convicted of two or more offenses other than purely political offense or for which the combined sentence to confinement were 5 years or more? ካብ 5 ዓመት ንላዕሊ ዝተኣሰርካዮ፣ ገበን ጌርካ ዝተኣሰርካዮ ነገር ኣሎ ድዩ? ኖ። Have you ever illicitly, illegally trafficked or benefited from the trafficking of any controlled substance, chemical, illegal drugs or ዝኾነ ናይ ኢሌጋል ድራግስ፣ ናይ ሓሽሽ ገለ መለ ተሰጋግር ነይርካ ድኻ? ኖ ትብሎ ማለት እዩ። Have you ever knowingly aided, abetted, assisted, conspired or colluded with the illicit trafficking of any narcotic or other controlled substance? ዝኾነ ነገር ልክዕ ከምዚ ዝመሳሰል እዩ። ኩልኩል ነገራት ተሰጋግር ነይርካ ድኻ? ኖ። Are you the spouse, son or daughter of a foreign national who illicitly trafficking? ሰብኣይካ፣ ሰበይትኻ ወይ ደቅኻ ዝኾነ የተሓላልፉ ነይሮም፣ የሰጋግሩ ዶ ነይሮም እዮም ነዚታት? ኖ። Have you ever engaged in prostitution? ኣብ ሽርሙጥና ተዋፊርካ ነይርካ ድኻ? ኖ። Have you ever directly or indirectly procured or attempted to procure or imported prostitution or persons for the purpose of prostitution? ንዝኾነ ነገር ንሽርሙጥና ነገር ኣብ ከምኡ ተዋፊርካ ትፈልጥ ዲኻ ኔርካ ዲኻ ወይ ከዓ ሸራሙጥ ክተምፅእ ተዋዒልካ ኔርካ ዲኻ? ከምኡ ዓይነት ንግዲ ጌርካ ትፈልጥ ዲኻ? No. Have you ever received any prostitution or money from prostitution? ካብ ሽርሙጥና ናይ ገንዘብ ከምታ ተቓቢልካ ትፈልጥ ዲኻ? No. Do you intend to engage in illegal gambling or any other form of enterprise? ኣብ ዝኾነ ናይ ጣላዕ ነገራት ከተዋፊርካ ትፈልጥ ዲኻ? No. Have you ever exercised immunity, diplomatic or other to avoid being prosecuted for a criminal offense in the United States? ኣብ ናይ ገበን ንኸይቅፃዕ፣ ንኸይትቕፃዕ ኢልካ ዝኾነ ነገር ዝገበርካዮ ነገር ኣሎ ድዩ? No. Have you ever, while serving as a foreign government official, been responsible for or directly carried out violations of religious freedoms? ኣብ ናይ ካልእ ዓዲ ከለኻ፣ ካብ ኣሜሪካ ወፃእ ማለት እዩ፣ ንናይ religious freedom ወይ ከዓ ናይ ሃይማኖት ናፅነት ዝኸላእኻ ሰብ ዲኻ? No. Have you ever induced by force, fraud, or coercion or otherwise been involved in traffic of persons for commercial sex acts? ኣብ ናይ ሰባት ምስጋር ዝኾነ ነገር ምስ ሴክስ ዝተሓሓዝ ዝኾነ ነገር ዝገበርካ ኣሎ ድዩ? No. መብዛሕትኡ እዚ no, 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 no እዩ ዝምለስ። እዚ እውን ናይ human trafficking፣ ሰባት ምስጋር ገለገለ ኔርካ ዲኻ? No. እዚ ኸ ምስኦም ክትሓቢርካ ዲኻ ምስቶም ሰባት ዘሰጋግሩ? No. ወድኻ ወይ ደቅኻ ከም ሰባት ዘሰጋግሩ ገለ ዝኾነ ነገር ተሓባብርዎ ኣሎ ድዩ ዝበለ ዝኸውን? No. Have you ever engaged in money laundering? ኣብ ናይ ብዘይ ሕጋዊ ገንዘብ ምስግጋር ኣብ ከምኡ ተዋፊርካ ትፈልጥ ዲኻ? No. Security and related, okay. ብዛዕባ ናይ security ወይ ከዓ ምስኡ ዝተሓሓዝ ማለት እዩ። እዚ ከዓኒ do you intend to ዝኾነ ነገር ከምዚ ዓይነት ትሓስብ ዲኻ? ከምዘን ዝስዕባ ዘለዋ ማለት እዩ። እዚ ጀሚሩ ዘሎ engage in any activity that violates or evades any law relating to espionage, including spying or sabotage in the United States. ዝኾነ ነገር ንሕጊ ዝጥሕስ ነገር ገብር ትሓስብ ዲኻ? No. Engage in any activity in the United States violates or evades any law prohibiting the export from the United technology or sensitive information. ሕጊ ክጥሕስ ትሓስብ ዲኻ? ካብ ሕጊ ወፃኢ ዝኾነ ነገር ከምዚ ኤክስፖርት ክትገብር ዲኻ? ዋላ ገለ ዝኾነ ነገር ሓሳብ ኣለካ ድዩ? No. Engage in any activity whose purpose includes opposing, controlling or overthrowing the US. መንግስቲ ክትግልብጥ ትሓስብ ዲኻ? Engage in any activity that could endanger the welfare, safety and security. ንኣሜሪካ ዘሰክፋ ነገር ትገብር ትሓስብ ዲኻ? No. Engage in any other unlawful activity. ዝኾነ ነገር ኣብ ዝኾነ ሕጊ ዘይፈቕዶ ነገራት ክትዋፈር ወይ ከዓ ክትነጥፍ ሓሳብ ኣለካ ድዩ? No. Are you engaged in or upon your entry into the United States, do you intend to engage in any activity that could have potentially serious adverse foreign policy consequences for the United States? ኣብ ዝኾነ ናይ ነዚ ሃገር ዘስግኣ ነገር ኣብ ከምኡ ክትዋፈር ሓሳብ ኣለካ ድዩ? No. ፓርት 8 ንቕፅል ኣለና። ኦኬ፣ ስለዚ ድሓን እዚኣ ኣብ ፓርት 5 ንግበራ፣ ቁሩብ ነዊሓትና ኣላ። ኣብ ፓርት 5 ድሓን ኩላ ኣላ ክንውዳእ ኢና ፈቲና ማለት እዩ። እዚ ቁሩብ እየን ተሪፈናና ዘለዋ። ኦኬ፣ ቁሩብ ነዊሕ ኢላ ስለ ዝኾን በብክፋል ይሓይሽ ካብ ብሓንሳብ ንውድኦ፣ I think። ስለዚ ካብዚኣ ክንቅፅል ኢና ማለት እዩ ኣብታ ትመፅእ። ስለዚ ሳብስክራይብ፣ ሕጂ እውን ላይክ፣ ሼር ኣይንሕመቕ። Thank you guys.